Malawi today. Abusa agamba ndikonze malo amozi ku UTM sinachokeko Kundithamangitsako ndipo anandithamangisa anthu aje alipo mpano sikuti ndikudana nawo iye ayikoma chilungamo chiziziwika sinachokeko nakuthamangisidwa ndimati ndikonze ivo anthu amalemba mabuku kuti atachokako iye atathamangisidwako ndinene mawawa ziko mwabusa chifukwa cha uthenga wabwino ndikunena kuti mwachisanzo ngati ineyo sindingapite kuli a DPP kuja ukacheza nawo chole ndikudana nawo ndiwale kumwamba sindikalowa ngati sindingacheze ndi abale anga a UTM awawa ndiwale kumwamba sindikalowa ndikunena izi ifanona kuti andalefe kukondana kwathu pagulu kumakhala kunama mmanena kuti unity yakuchikoso unity izikhala yeniyeni yoti mukakumana kumbali zomwezo pagulu zomwezo kufunirana wina ndi nzake zachitika lero pano pamaliro zizachitikanso siku lomaliza kayo wa DPP MCP UTM wodi azaka alibe mulani kandani tonse tizalangidwa aliyense zimene amalankhula simuzamuza mulungu kuti pepani tu inali pa platform ya ndale ku Malawi mulungu alibe nazo ntchito ngati ukulankhula chinthu chowawa cha nzako choyipa uzalangidwa ndithu nkona ine ndikakuze ngati chisanzo olo nenedo ndimangoyenda ngati wabisana ndilibe nazo palibe munthu wina aliyense chingale ku UTM ndikuichwa kawiri amene ndimandikagona ndimafumia zoyipa mulungu aziwadalisa chimene chili chawo ndi chawo chimene chisali chawo si chawo ndimanena kuti chinthu kakhala nacho chisali chako si chako chinthu ngati ulibe sichili ndiwe chili chako ndi chako chimene ndikulankhula pano maliro mayi amene mwasiyidwa ndifuna mumve izi Lazaro pamene amazunsidwa ndi Yesu alongo ake anadandaula mukanakhalapo Ambuye mulongo wathu sakanani kodi sakanamwali ndiye anazusira mulongo wawo ndiye inu mayi ndikuziwa kuti Yesu akanakhalapo mukananena kuti Yesu mukanakhalapo mwamuna anga Alex Joseph Muli sakanamwali nenebe mumulilebe Yesu yemweyo akuzusirani mzimu umene utakuphunzitseni kukhala mkazi wa malemu opa Mulungu inu mupemphere mukhale daliso kwa onse amene akukuzungulirani pali a Clifford Kawika apa mmodzi wa anthu abwino si wandale amapereka zithandizo osajambulidwa osaonedwa Amalawi tikondane wina tizachi. That's the bottom line. Ndiye akusa zimene mwalankhula ino akazi ayi mwalankhula zabwino zoti ineyo ndimaoneka chonchi ndakumva ni usimbaziwa iya kwatu mwalankhula zanu kuti ayi usiku alibe viyayi cha komanso pomwepo mukamampangira jealous munthu mungolakwa ine mbene ndakhala vice president ataliwo ndaposa ndatalika iyo musiyeni mulungu akhale mulungu koma chachikulu zipani zonse ndife ana a mulungu tikondane wina ndi nzake wina zikamuyendera